Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Dui dezen hañsé hañsé Mog bagire mari félaiye, ar dui dezen gáli goijjé dé military council or torfóttu hawai hamla goríyore, inor babote kessú hóbor. Yar baade endilla añárar Busidongor mazé kessú Ruáingga koum loiyóre Mog bagile baza asé dé endilla kessú hóbor asé aró oinno oinno. Te aziya tarík óilde 13 tarík September 2025, din óilde aziya cónibar. Te foila cúrur ziyán hóbor asé, yián óilde añára Arkanor ziyán ki kiyottor asé, yáto cotto hó kessú maincé. Te yiánor mazé Mog bagi ókkole kontrol goré dé endilla ekkán fara. Fara yiánor mazé endilla ekkán private, mani, school area, buijjó né? Ekkán private school or mazé endilla military torfóttu edin onora fúinno hollaiya 500 hañsé hañsé bom maijjé military torfóttu bodda bodda endilla ratiya. Te endilla dui dak gorí maijjé dé eçé, ek dak mazé ítara duwa bom maijjé dé asé ekkán school or mazé. Buijjó né? Te school yiánor mazé bom ziín niki maijjé dé asé, inor zoriya 22 zon hañsé hañsé, yáto dui dezen hañsé hañsé, ehóno thaim mazé Mog bagi ókkol mara giyé. Yar baade 26 zon hañsé hañsé gáli óiye hoódde endilla zana giyé. Ehón hotá óilde bái enol Mogor media ókkole Mog koume hoódde, ín hoóde awam pablik ókkol, student ókkol, foróinna fuain ókkol, endilla military council e maijjé dé. Yar baade ehón ekkán sual aiyé dé bái enol, hóbor inor tolottú, mani maincé comment diyóre hoódde ki, yián endilla private school ot den hoódde hoilé yó, yiánor mazé ziín niki noróinna noróinna 16-17 bosóijja, 18 bosóijja, 13 bosóijja Mogor fuain ókkol asé dé asé, ín bekkúnore Mog bagi ókkole endilla hátiyaror training ókkol de zaga yiánor mazé. Buzí faijjó niya? School or fonná sole ne no sole de yiánor babote añáttu malumat nai. Honó hóboror zoriya faa no za. Mogor media ókkole hoitó yián school buli hoór, mani private school. Lekin manúic ókkole comment diyóre hoódde zaga yiánor mazé oinno oinno er zaga inor mazé Mog bagir hélaf asé. Te ar Mog bagir iye eçé ki activity ókkol goré dé inor babote hoi fare dé asé. Toi eçé hamla ókkol goijjé dé eçé military torfóttu endilla beca beci endilla Mog bagir member ókkol already mara giyé, endilla training ókkol lodde military loi lorai goríbolla buliyóre. Te ar eçé ziín niki maijjé dé asé school yián toba óiye dé óiye yiánor atarafor mazé dháke dháke kessú endilla códorinna waki awam pablik ókkolor gaat foijjé dé yián ó sóiyi. Lekin Mogor media ye Mog koume hoité, Mog bagi hoité, ín student ókkol, foróinna fuain ókkol mara giyé hoódde, yián no de hotá, bogwas hotá. Kiyólla hoódde hoilé, Mog bagi ókkole zeéñtte lorai gorér, eéñtte dóradóri aziya foijjonto honó halotor mazé dezen dezen Mog bagi ókkol jahannamot zailé yó ítara honódin íba ekrar no goré dé ki folana zagat, folana farar mazé edún Mog bagi moijjé, edún Mog bagi gáli óiye, en hoiyóre no hoó. Yar baade ziín niki waki sóiyi sóiyi ehón Mog bagi ókkol moijjé dé asé, éçe bútore beca beci endilla ziín niki Mog bagi ókkolor beçiyain baade fuain dhoilla boilla aiyóre social media mazé bout dhoilla drama ókkol gorédde asé. Inor hélafot óde kessú Mog koume, Borma koume, inore óde comment di diyóre, inore sóiyigan dahái anedde dahá zar, yáni asan zubanor mazé hoitó sailé, Mog bagi ókkole ziín niki awam pablik, student hoiyóre drama gorédde asé, drama ín cupi no farer uwa. Toi yar baade aró hoódde military council e hoódde already hoi faijjé, zani faijjé, zaga yiánor mazé military loi lorai goríbolla buliyóre Mog bagi endilla fuain ókkol, noróinna noróinna fuain ókkol, eçé fonná foré dé fuain ó asé, fonná no foré dé fuain ó asé, ódode caitta, buijjó niya? Te training de de yián hoi fari baade, zani fari baade, military council e zai baade, zaga yiánore thiki thiki maijjé dé, e thaimor mazé ín moijjé dé, en hoiyóre kessú maincé comment ókkol di diyóre hoódde yó dahá zar. Háir zeén ók, military ham military gorér, Mog bagi ham Mog bagi gorér, añárar Ruáingga ham, Ruáinggar ham Ruáingga gorér né no gorér, ehón sual aiyé dé kiyá. Toi Ruáingga koumottú Ruáingga koumor ham ó gorá foribó, kiyólla hoódde hoilé Mog bagiye din bodin, din bodin Ruáingga koumoré tobah borbad goré dé dahá zar. Endilla September macór 12 tarikor din añárar Busidongor ziyán niki Sindi Farang hoó yáto kessúye Singping en hoó dé asé. Toi yíanor mazé endilla añárar sairgúa Ruáingga bái endilla murar mazé gas bac, gas gusóla dargúa targúa háitto giyé dé endilla zana giyé, ítara giyé dé ótode Mog bagittú ejazot loiyóre giyé dé, yáni ítara hodún gorib gonda Ruáingga ókkol sairjon. Te ítara endilla gas gusóla haçiyóre, dargúa targúa haçi aníyore, endilla gorí bocóti gorédde, zindigi guzaredde, endilla kessú Ruáingga báiyain eriya. Toi ítara sair zon ze niki Rohingya ókkol 12 tarikor din Murat giyé de asé Darguwalla bóliyore. Toi ítara aijjó foijjonto endilla Murattú no aiyé hoódde endilla zana giyé. Te ar ítarar ze niki family member egana goicca asé de asé, ítara entezarot asé, ítara Murat giyé gasolla Darguwalla entu aibó. Lekin ítara aijjó foijjonto no aiyé hoódde endilla zana giyé. Toi yar baade entezar goitte goitte ítarar ze niki family member ókkol asé de asé, ítara hono kisimor malumat no fa, e ze sairgua Rohingya báiyain Murat giyé de asé. Toi yar baade tar foddin binna endilla ítarar ze niki family member egana goicce farailla manúic ókkol mili zuli baade, ere Mog bagir ze niki camp asé, teram asé de asé, Mog bagir teramor mazé giyé, ze zagat ítara ejazot loiyé de asé, Dargua targua gas gosala haçiyore háibolla bóliyore. Te zai baade, ere zai baade, mani ki no hoó, Mog bagire hoiyé de, mani folana tara endilla Murat giyé. Toi ítarar babote hono malumat no fari, ítara hoçé hoi no fari, en hoiyore. Toi yar baade Mog bagittú fusár goijjé de, Mog bagi hoi faro né, te Mog bagi hoódde añára hoi no fari, dhoilla borilla hoiyore ítarare hoiyé. Yar baade ítarar farailla óite egana goicce ze niki asé de asé, ine zaga ba zaga dhoilla borilla zagar mazé tuaiyé de asé. Tuaile yó ítarar babote hono kisimor malumat ungu codda no fa. Toi yar baade farailla ítarar egana goicce ze niki asé de asé, ítarar torfóttu endilla, ítarare Mura bútore tuaito zaibolla bóliyore endilla Mog bagittú ejazot loibolla giyé hoódde endilla zana giyé. Lekin Mog bagir torfóttu ítarare zaibolla, gólibolla ejazot no de, tuáñra zai no fariba en hoiyore. Toi yar baade háir ítara ar ítarare Mura bútore yó tuaito zai no farer. Yar baade hono thaimor mazé ítara sairgua hañsé asé Rohingya báiyain ze niki asé de asé, ítarar family member óite egana goicce ókkol óite, ítara añzi giyé goi de yíanolla bóliyore beca beci ocánti perecanir mazé asé. Ar Mura bútore yó tuaibolla zai no farer, Mog bagittú ejazot no der de yíanolla bóliyore. Toi háir din bodin, din bodin, din bodin Rohingya koumor uore dhoilla borilla zulum ókkol, Mog bagir jurum keraim ókkol soli soliyore aiyédde dehá zar. Yar baade ar dhíkka tu endilla kessú añárar maa boinain ókkolore Mog bagi ókkole dóri dóri burai goijjé de. Yar baade ítarar cúna cañdi thiañ foicá dhoilla borilla hári loiyé de, iínor babote hóbor neeli aiyér. Yar baade Mog bagi ókkole óiya no óiya zai zulum ókkol Rohingya koumor uore gorédde, iínor babote aiyér. Yáni en ekkán din nái de ocántir hóbor, Mog bagi ókkole no gorédde zulum keraim Rohingya koumor uore nái. Yar baade ar dhíkka tu ze niki Mog bagir ze niki gulam ókkol asé uá, Mog bagir gulam óile farar mazé zin ucore muk, attare muk kata dhoilla borilla singur ragom tuli diyé de asé. Te ek dhíkka tu Mog bagir zulum, ar dhíkka tu tarar zulum. Yar baade ar dhíkka tu kessú Rohingya ókkol Mog bagir hátiyar dóri baade, Mog bagir hátiyaror bol faibolla, pawar faibolla bóli Mog bagit góli baade, ar dhíkka tu ítara gorér zulum Rohingya koumore. Hondhíkkattú honnán bordac goittám en hoiyóre Rohingya koume, mane hañdi hañdiyóre ocánti sáde fura duniyare, fura Rohingya koumore zana de dehá zar. Te bazi ól, Rohingya koume zulum far, zulum har zanat asé. Te funoiya hon oikká nai. Buzí faijjó né? Duniyar zaga ba zagar mazé bisar solor hoiyóre nam hono ham.